Mak-norin sira iha Eskola Tékniku Vokasionál presiza hetan sertifikasaun molok sai avaliadór ba estudante sira. Antes ne'e Ministériu Edukasaun halo akordu ho Institutu Nasionál Dezenvolvimentu Mão de Obra atu halo avaliasaun no fó sertifikasaun ba eskola no estudante sira ne'ebé maka eskola iha tékniku vokasionál sira ne'ebé maka estabelese iha rai-laran. Diretora INDIMO Isabel Fernandes hatete, foin lalais profesór sira iha eskola tékniku vokasionál sira barak mak tuir ona formasaun no hetan ona sertifikadu. Tanba ne'e, INDIMO sei hein hela Ministériu Edukasaun atu kontinua implementa programa formasaun ne'e ba fali estudante sira hodi hetan mós sertifikasaun. Foin lalais ita halo ona formasaun ba mestre sira tanba ne'e eskolas ensinus téknikus vokasionais sira ne'e lubuk ida. Entaun, pasu primeiru ne'ebé maka halo ka, ne'e mak kona-ba formasaun ba mestre sira para atu sai hanesan avaliadores. Hanesan tanba ita la to'o ema, se ita bá iha eskola ida para atu halo assessment ba eskola ida-ne'e, ka atu bá haree kestoens ne'ebé mak relasiona ho preenchimentu de kritériu sira ne'ebé mak INDIMO fó, ita mós presiza iha mestre sira ne'ebé maka iha duni sertifikadu hanesan avaliadór. Nah, ami hein hela, oras ne'e foin lalais mós ami enkontru ida tan, portantu ami hein hela husi parte Ministériu Edukasaun ninian para ita bele aselera lalais. INDIMO, ami prontu atu bele nafatin servisu ho Ministériu Edukasaun para atu ita bele aselera prosesu ida-ne'e i mezmu atribui ba ita-nia alin sira ne'ebé mak oras ne'e eskola hela iha eskolas téknikas vokasionais. Institutu Nasionál Dezenvolvimentu Mão de Obra ne'ebé mak hamahan an iha SEFOPE atu halo avaliasaun ba sentru formasaun no instituisaun sira ne'ebé mak haruka nia formandu sira hodi tuir konkursu ba servisu iha rai-liur. Ekipa kobertura, GMN.